Pemilu adalah wujud kebebasan dan partisipasi politik dalam sebuah negara demokratis. Pemilu damai dan bermartabat melahirkan pemimpin yang memiliki legitimasi kuat dan mampu mengemban amanat rakyat. Pesta demokrasi telah dilaksanakan. 14 Februari 2024, masyarakat Kota Probolinggo telah menggunakan hak pilihnya secara bermartabat. Terima kasih kepada masyarakat Kota Probolinggo yang telah menggunakan hak pilihnya, sehingga Kota Probolinggo berhasil mencatatkan angka partisipasi 86,27% dalam pemilu tahun 2024. Pemilu adalah sarana bagi rakyat untuk memilih pemimpin, maka pemilu merupakan salah satu perwujudan kedaulatan rakyat. Pemilu telah usai, perbedaan pilihan saatnya dileburkan. Kini sudah waktunya kembali bersatu, membangun Kota Probolinggo menuju kemajuan dan kemakmuran. Terima kasih masyarakat Kota Probolinggo telah berpartisipasi dalam pemilu 2024. Pemilu 2024, sarana integrasi bangsa. Setelah melalui tahapan pemilihan calon legislatif tahun 2024, Komisi Pemilihan Umum Kota Probolinggo menetapkan calon anggota DPRD Kota Probolinggo terpilih periode 2024-2029. Daerah pemilihan Kota Probolinggo 1, Kecamatan Kanigaran. Partai Kebangkitan Bangsa, Eko Purwanto SAP, Saiful Iman SH. Partai Gerakan Indonesia Raya, Heri Ponima. Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, Isa Junaida SE. Partai Golongan Karya, Muklas Kurniawan SHMH, Haji Amir Mahmud. Partai Nasdem, Sibro Malisi SSMAP. Partai Keadilan Sejahtera, Saiful Rohman. Daerah pemilihan Kota Probolinggo 2, Kecamatan Mayangan. Partai Kebangkitan Bangsa, Haji Saifuddin DZ. Partai Gerakan Indonesia Raya, Dr. Evariani Mkes. Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, Suprianto. Partai Golongan Karya, Haji Abdul Syukur ST. Haja Dwi Lasmi Sinta Kusumawardani SE. Partai Nasdem, Nunung Muhammad Toha. Partai Keadilan Sejahtera, Tri Atmojo Adib Susilo SPT. Partai Persatuan Pembangunan, Zainul Fatoni SHI. Daerah pemilihan Kota Probolinggo 3, Kecamatan Wonoasi. Partai Kebangkitan Bangsa, Abdul Mujib SPDI. Partai Gerakan Indonesia Raya, Riyadus Solihin Firdaus MPD. Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, Imam Hanafi. Partai Golongan Karya, Mazda Putri Amelia SIPMA. Daerah pemilihan Kota Probolinggo 4, Kecamatan Kedopo. Partai Kebangkitan Bangsa, Hajah Nurhudana SHI. Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, Santi Wilujeng Prastiani. Partai Golongan Karya, Fernanda Zulkarnain. Partai Nasdem, Elias Adityawan SIKO. Partai Keadilan Sejahtera, Dasno. Daerah pemilihan Kota Probolinggo 5, Kecamatan Kademangan. Partai Kebangkitan Bangsa,
Muhammad Muizzuddin, Partai Gerakan Indonesia Raya, Endang Irawati, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, Sahri Trigiantoro SH, Partai Golongan Karya, Hajah Farina Hurun Inin AMD, Partai Persatuan Pembangunan, Robit Trianto,